Kuht oasr Kapiolani Park. Park se inge oasr lohm se luhn government pa kahlwem tuh. Kuh in reserve-iyuck acn inge? Tiacna, first come, first serve. First come, first serve. Pa wo mwet luhng tuhkuh sruok acn inge. Lwen luhn Lelu sifilpac eltahl oruh kuhtanglah, kuh in kuhtanglah laltahl ke Christmas ah. Kin Yaron pwacye, kuh in kuhtanglah se pac pa inge. Kom nihkihn ah. Arlac ke inge el tiacna arlac nuhnkuh in Lelu. Oruh pwacye kom inge aok. A kom oruh in, ma nga liye kom arlac kahluhkluhk ke mahs luhn Lelu ah. Arlac upac kahluhkluhk lom ah. Sruelani, Deaconess Rose. Sruelani lac kuh na Deaconess lac. Kahto nuknuk luhn muhtwacn inge, kuht ke muhtwacn lac kuht in nukum nuknuk kahto tuhlihk. Kom tiacna meac? Oh, wow, wow. Meac inen kahs se ah? Oruh kom tiac sralsral ingacn. Wow, kom tiac nohfohn na sralsral. Lwen luhn Lelu eltahl muhta oruh ke January. Lelu January, February. Oasr mwet ahkfuhlwact ke February? Ota, Mura. January, Lelu. Senex. Malem, Malem June, Utwe July, na pa Tafunsak ah. Tukun na Christmas ah kuht sifilpac fahsrweni ke mura Lelu. Meac ahkolah luhn Lelu, eltahl ahkfuhlwact na. Muh nga srihke eltahl uh. Mweyen na pac eltahl etuh, pa nga siyuck lah eltahl etuh ma ma eltahl tuhkuh nuh ke park uh. Na mihsenge ahkfuhlwact tari na married lutu. Komtahl practice nuh ke on ah. Komtahl tiacna ullac ke on ah. Mweyen ma luhn God pa orekma inge arulacna. Puhtatlac usum tahl. Lelu itto ke mahs ah, Utwe itto ke mahs ah. Tafunsak luhman fahsr tok kuhtuh srihk. Wisat lihk srihk ah. Hello. Kau kahs muhtwacwacack ma ahkosr. Ahkosr. Ama limekohsr fal ah. Kuht wi arlac ke Sacnri kuht etuh pahng lom talah. Ma ma ao ahkosr, President, meac kom nuhnkuh ke ahkfuhlwact luhn Lelu tukun Christmas ah, komtahl fuhkah, una? Christmas arulacna upac yohk ma. Oasr kihtin siyacn lula pa na. Oh, pa pacna komtahl orekmakihn. Oh, wow. Sa na mwet ngal ke orwaclah pac wo. Meac yohk acn kuku, komtahl alu se na pa orek uh? Alu se na, program srihsrihk, sramsram. Okay. On. Okay, okay. Oacna ngan ma lusen pacl se, pa pacna inge oruh luhn mwet Lelu ah, nuh ke lwen se lom pacl inge. Field day. Okay. Sruhnga oruh laislah liki ma mwet Lelu Kosrae inge oruh. Okay. Acn Lelu eltahl oruh ne mihsenge pac, eh? Oruh tuh ohiyac se na inge eltahl program alu na. Oh. Oacna ngan oasr ma se nga lohng muh eltahl, meac se ahkfuhlwactyeyuck, eltahl fohlohkyak som nuh lucng ah, eh? Ma. Acn se ma pa ma sisi. Oh. Oasr mwet welah. Oh, pa mwet ma kuht etuh welah. Oh. Pahpah Alfred Kinel. Alfred, okay, okay, okay. Tokoyang na. Tuhlihk muhtwacn srihsrihk se nahtuhl Nahfuhlacl. Kuh pwacye. Kinel ke lwen se na pa. Oh, na fah tok na. Oh. Na mwet tolu, Lelu. Nga muh wo lah kom tiac ahkfuhlwactye. Acn Tafunsak, ahkfuhlwact lasr inge tiac pacna kahlwem tuh nga muh eltahl oruh ke lwen 6 ke August. Ao, eltahl muh eltahl relocate. Acn ma eltahl som nuh we ah ma lasr, ma lal pahpah Lensru. Ma Tolena. Eltahl utyak na nuh, Pastor William pa etuh. Eltahl som na nuh ke, oacna in ma, pokongo se. Oacna sisken infacl ah. Eltahl otwelah muh lwen 6 pa, eltahl, ne mihsenge pa pacna eltahl oruh inge. Eltahl ahkfuhlwactye ke lwen 6. Yo, kampare kuloh ma luhlahp ke, eltahl oraclah wo Christmas lom tahl ah. Kol soenna tuhkuh. Pa suc? President Soap Wele. Oh, Soap. Oh. Vice President Guru Skilling. Oh, wow. Guru el Vice President el, ah? Sikuhtuh suhmaht. Sasha, nga try na. Eklac, yes, Sasha pa. Kuloh ma luhlahp President. Fuhkah, ma. Pa nga akwuck luhn etawi, komtahl ahksahfyelah ma nuh kwewa tari. Tuhkuh ke November, ma, Arwal, eh? Na wo nga sruh se luhk ke alu, lom alu ah, mwet uh lohng kom fahk mwet kuhlwacnsap lom. Na kom sulpac announce ma committee chairman ke kais sie committee. Oruh nga sifacna nga etuh pac. Nga muh lah wo ma se kom oraclah kom announce ke pacl ma kuht oruh service lal ah. Mweyen tuhlihk fuhsr inge tiac etuh. Ah, okay. Eltahl fuhkah meeting na fuhsr. Ah, oh. Ma enenuh ngan tuh ahkkahlwemye ke pacl ma alu inge. Arlac wo nga muh, komtahl oruh ke yac tari ah? Yac tari ah. Komtahl oek pac oacyacpac. Ke pacna resource ke. Oh, tuh nga liye lah kom. Arlac wo, nga insese na pwacye, nga liye kom, oacyacpac kom, met liki Tafunsak ah som na kom oek kais sie chairman luhn kais sie fahsr. Srilangina, arulacna multitasking and very effective. Thank you, thank you. I like it. Kuloh, kuloh ma luhlahp President. We're looking for a better, of course. Yohk mwet uh engan ke kapihn yac ke muhtuhn pa. Kuht tiacna sang ke Christmas ah. Oh, wow, okay. New Year ah kuht tiac pacna sang. Oh. Christmas ye mwet uh, sifilpac New Year ye mwet uh ke. Esam nga wi alu ke Sacnri se. Na kom oraclah wacngihn, ma na kom sang break se. Ma nuhnak luhn mwet lom. Kal session na pwacye ke. Nga pac oacna ngan muh, nga tiac sang yohklac tuh, oacna ngan muh, nga puhla pac muh. It's a different feeling. Kuht eis envelope mwe lohng ah tuh sang general sang offering ke. Oh. Na kom tiac sifilpac kalweni ke New Year Sunday. Wow, congratulations. Christmas Sunday, New Year Sunday. Good idea. Arlac wo na pwacye. Tuh wo na, ma murale lah, President, Vice Sasha. Sure, kom esam se ma ke yac tari. Yac tari, Sru Jerry. Oh, tuhlihk mukul se ingacn, eh? Vice Soap. Mwet kol luhn mura inge, tiac lwelah muhkwena, nohfohn na, enenuh eltahl in mwet kuhlwacnsap. Tuh tiac requirement se, eh? Tuh nga muh mwet uh suhmaht, they know better, eh? Eltahl fahkwack na mwet ma oruh kuhlwacnsap. An se arlac wo. I like that. Kuht ac muhta tuhpan, wacngihn pacna. Pa ingacn. Fuhkahsruhk. Pastor William, nga muh ke interview pac. Pastor William, eh? Kuloh ma luhlahp President. Pahpah se wi kom? Oh. Finsrak tan ma pet in ma oasr ma nel win. Pastor, thank you, Pastor William, ah, pa muhta inge. Ruth Barrett, Livingston, Aaron, Romeo, pa inge oasr super, eltahl use Pastor William luhn alu lac, alu elac. God Pahpah tuhmasr, sruhkwac luhn ma nuh kwewa fuhlwact liki nuh kwewa. Kuht pahsrlah ye muhtuhn kawuck se in ahkfuhlwactye kom, fahk kuloh nuh sum ke moul lasr. Kom tiacna tui in karihngihn kahsruh kuht ke lusen pacl loeloes. Karihngihn kawuck se. Kuloh pac ma luhlahp nuh sum ke kuht akihlen ke lwen se inge, lwen se ma ahko ahkfuhlwactye lwen se inge, lwen luhngse oasr ke siyuck lalos. Ohinge kuht fahsr ke pacl se inge in kuh in ahkfuhlwactye. Kuht akihlen ke pacl se inge, mwet nuh kwewa oasr kacl ke pacl se inge, mwe kahsruh ma ahkoeyuck ke pacl se inge, elos enenuh in kuh pac in muhtwacwacack ke suk se, kuh finne acn nuh ke an. Ohinge elos oasr nuh sum, kom nuhnak muhnahs ahkinsewowoyelah ma inge, ke orekma kuhtwena nuh ke tuhkweni lasr ke pacl se inge. Fuhs na ma fal enenuh in siyuck kac, pa inge ma kuht srwaclah nuh sum, kom in kahsrwe kuht kac. Kuht pruhe fahk kuloh nuh sum ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr. Amen. Pwacye Fausto el sang acn se. Nga fahk na warning, in go off, ofong, nga fahk tari. Kuloh ma luhlahp nuh sin nuh kwewa, kuloh ke muhtweng lowos, kuht kuh in ahksahfyelah ip se met. Nga finsrak muh mwet kol lasr uh in oasr tari in kaloh, ke kuht ac sroang nuh ke ip se ahkluo uh program lasr uh. Oacna nga tuh sang nuh sel Reverend Fausto elan ahkfahsrye, sifilpac fahk kuloh ma luhlahp sin church kuh mwet soko lasr uh ke ahkfahsryelah alu se inge. Kuloh ma luhlahp. Kwewa nuh suwos nuh kwewa, nga wi kihsen pruhe finne alu lal pastor in kaksakihn God pac ma se met. Nga kalweni in akihlen kowos nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Kuloh nuh suwos, met liki kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh, ngan kuh in aol pac mwet kol lasr uh in paing kowos ma se met. Ngan kuh in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa ke oasr lowos, ohiyacn kuh in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen 16 ke January, yohk srah luhn Mwet Lila. Oacna ke kowos kahlwem ke ingacn, alu an oreklac tari in kuh in sang fahkwack pac kalmacn lwen uh, ac oasr pac on sramsram ma ac fah ahkfahsryeyuck in kihtin pac. Pwacnwacng kuht in srwacl kowos in na muhnahs muhtweng wi kuht, kuht ahkfahsrye program uh, oasr pac mwe kahsruh ma ahkoeyuck, pwacnwacng kuht in srwacl kom in na muhnahs tuhpan mwe kahsruh in suk kowos. Oacna ke ahkkahlwemye uh, kuht finsrak mwet kol lasr uh in kuh in oasr tari in kuh in muh sramsram ma ahkoeyuck nuh kuh in kuh in ahkfahsryeyuck, deliver pac fal nuh ke plan lalos uh, na pwacnwacng kuht in srwacl muhtweng lowos, kuht in kuh in, kuht ac soklah lah elos oasr inkacnek tari. Na muhnahs, kalweni in paing kowos nuh kwewa, paing mwet mahtuh, mwet wiyacsr ke mura tolu sahyac inge ma tuhkuh wi kuht, kuloh nuh suwos ke pacl lowos ma kowos secondlah in kuh in wi kuht akihlen pac lwen sacohk se luhn Mwet Lila inge. Yak lasr nuh kwewa in kuh in wi pac fahk kuloh nuh sin God ke karihngihnyuck lal, pahkotwen lal nuh sesr nuh kwewa. Na muhnahs tuhpan kuht ac srihke kuht ac pahngon mwet kol lasr uh. Kuloh ma luhlahp, kuht kuh in mongi mwet kol lasr uh oasr inkacnek tari pwacnwacng, tahmtahel koluk ke kuht ikol kowos inge ke pacl se inge. Na pwacnwacng kuht ac sroang nuh ke ip se ahkluo ke toeni lasr uh, oacna ke ahkkahlwemye an, ac oasr sramsram in kuh in sang fahkwack pac kalmacn lwen uh, na pa ingacn kuht ac tari sroang nuh kac. Nga ngihsre, finne kuh mwet Lelu sifilpac tuhkuh nuh met uh, sacohk on kowos practice ingacn. Tuhkuh yaklah pac luhk ah, na kuht fah sang sie sramsram in ikacslah an. Nga pahngon kowos mwet Lelu, kuh kom suc ma tuhkuh wi kuht pac practice na muhnahs, tuhkuh kuht in yaklah luhk ah on ingacn sang ikacslah program lasr uh, na kuht fah sruhmuhn ke sramsram in ikacslah. Mwet Lelu nuh met uh, ahksahyac. Sactte tuhkuh pa ma se. Soko ahkluo pa saniyuck. Prestuhn luhn Mural el uh pa Soa Palpert Wele. Vice President lal pa Magruder. Mukul tuhmwacl Siketa. Na on soko inge eltahl, oruh nga muh on na tol ke puhtahl oruh. Appoint lal pacna eltahl oruh ke on ke Sacnri. Kahto on soko ah. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet luhn lowos. Kuht ac sroang nuh ke ip se tok an sramsram in kuh in ikacslah program lasr uh. Na met liki ingacn, kalweni in akihlen pastor lasr, mwet sruhpuh lasr inge nuh kwewa. Deacon, pastor, deaconess, na ministers, mwet nahtuhl, kowos nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge, kowos se ma tuhfahna yuruk an. Ngan kalweni in akihlen kowos, fahk kuloh nuh suwos ke oasr lowos an. Kuht akihlen pac muh mwet luhn Wau oasr pac yohrohsr, ac kowos kuh tuhpan oasr pac pacl se lalos tukun program an, na pa ingacn kuht ac fahk akihlen elos pac ke pacl se inge, ac fahk kuloh pac nuh selos ke oasr lalos an. Pacl se inge Pacl se inge kuht ac sroang nuh ke sramsram in ikacslah program lasr uh, kuht ac pahngon president luhn mwet Lelu, Layman Soap, kom in kuh in oraclah sramsram in ikacslah, kuh na kuht ac fah sroang nuh ke sramsram ke kalmeyacn Leum. All right, kuloh ma luhlahp. Amen, Pastor. Ac wi kihsen pruhe ma orek tari sin kaksak, luhlahlfongi pastor in ikacslah tari in ahkinsewowoyelah tuhkweni lasr uh. Ac wi puhsra nuh kwewa in kaksakihn God, Kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ke akwuck wo lal nuh sesr kais sie, kuht kuh in ohsun ke sie ekuh na wowo, in kuh in fahkwack luhpan srui lasr, kaksak lasr nuh sel. Ke pacl met ah, ke mwet lasr, mwet sacohk lasr, ke mukwikwi yohk, kuh finne ma elos puhlakihn in pacl sac, lah kuht in kuh in esam mihsenge, in kuh in kaksakihn God ke inkacnek ma El sang nuh selos. Pwacnwacng kuht kuh in wi puhlakihn, kuh finne lohng, ac kuht in kuh in ahkfahsrye mihsenge. Nga wi mwet kol, paol mwet kol luhn mwet Lelu fin acn Honolulu mihsenge in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke oasr lowos, in kuh in lohng puhsren ngohsr lasr, kowos in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen yohk sucu se lasr inge. Ac paing kowos nuh ke tuhkweni lasr uh, kuloh na ma luhlahp ke oasr lowos nuh kwewa. Sramsram luhk uh ac tiac loes, nga luhngse na ahkkahlwemye, fahkwack, ikacslah tuhkweni lasr uh. In kuh in fahk kuloh nuh sin God ke kuht kuh in ahkfahsryelah mihsenge plwacn lasr, mwet finsrak lasr, in kuh in wi mwet wiyacsr nuh kwewa fin acn Kosrae, yohk na fin acn Lelu, finne acn sahyacn acn Kosrae, ma oruh kuh in ohiyac se inge. Pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh nuh sin God ke lwelah kuht kuh in tuhkweni ohiyac kuh in kuh in ahkfahsrye finsrak lasr. Sie lwen luhlahp lasr pa inge, oacna ke kowos etuh, oacna ke kowos oruh pac ke mura lowos sifacna. Lwelah kuht in kuh in weluhlos, mwet ma oasr in pacl sac, kuh finne elos suc ma puhlakihn, srackna srihsrihk in pacl sac, oasr ke lwen mihsenge uh, kuht in kuh in wi pac puhlakihn ma elos puhlakihn pacl sac. Luhpan elyah lalos, fosrngah lalos, kuh finne ma elos puhlakihn, oacna ke kuht etuh lah oasr mwet ma wacngihnlac, mwet ma sun elyah ke, sucu ma sun elyah ke lwen se inge. Pwacnwacng lwelah kuht in kuh in wetoklac ke pacl se inge, wi puhlakihn ma elos puhlakihn pacl sac. Tuhsruhktuh kuht in kuh in luhngse pac kaksakihn God ke kuh in pahse ma kuht in kuh in wi puhlakihn ke fihl nuh ke fihl, nuh ke yac se mihsenge, kuht in kuh in wi orwaclah pac kaksak lasr sin God yohk. Pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp sin mwet Lelu nuh kwewa ke taptapi lowos, insese lowos, inse puhsisacl, kuht in kuh in orwaclah finsrak lasr ke lwen mihsenge uh. Oacna ke nga ahkkahlwemye, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa sahyacsr, mwet wacluh, ma fahsrwe kuht me ke ohiyac se inge, in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen luhlahp se lasr inge. Pa inge kahs fototo in kuh in sang tahfwelah ma oasr tari, in kuh in fahkwack, ikacslah tuhkweni lasr ke ekuh. Kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, President Soap, ke sramsram in ikacslah. Oacna ke kuht ahkkahlwemye, oasr sramsram ma ahkfahsrye ohiyac kuh. Pa na kuht ac ahkfahsrye ke pacl se inge. Kuht pahngon Mister Jason Henry, Mayor luhn acn Lelu ke pacl ah, pa na kuht luhlahlfongi muh sramsram inge, kuh in suk ke oasr yohrohl. Akihlen ke oasr lal yohrohsr uh, sang kuh sel ke puhsisacl in kuh in eis nuhnak nuh sel, pa na ke pahngpahng ke pacl se inge, in kuh in tahfwelah sramsram ma ahkfahsrye ke pacl se inge. Mister Henry. Kuloh ma luhlahp, President. Ma se met wi pac kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Kuht akihlen akwuck wowo lal pa pwacnwacng kuht kuh pac in sifilpac ohsun ke lwen se inge. Pa na kuht ac lihksreni fahk kuloh ma luhlahp sin God ke ohiyac wowo lal nuh sesr nuh kwewa. In sruhmuhn kuht oasr ke lwen se mihsenge inge, oacna ke kowos lohng kuht oasr srihk an, ke srihpen kuh luhn kais sie countries kuh nations luhlahp lasr fin facluh inge, elos fahsr ne oraclah ohiyac se inge sikyak. Pacl se na muh mweun se met orek fin acn Germany, Europe ma, acn se pahng sun tuhka lasr inge in Pacific ke 1914. Muhtwacwacack fahsrwelihk nuh fin acn sesr ingacn in akiyac srihpac lalos. Pacl yohk lalos ma kahlwem ke plwacn pacl se pa in sruokyac mwe mongo nuh kwewa, in sruokyac ma orwaclah mani ke tuhka lasr ingacn. Kuht lohng sin pahpah ninac kiyacsr somlah, ke generation se met liki kuht ah. Elos sun upacyac, elos sun kain se ma, se lwelah elos in kuh in eis oacna sie ma tukun sahk fin acn selos sifacna. Kuh in kuh in fahtuhr, sruokyac ma inge elos, Japanese sruokyac nohfohn nuh selos. Srihpac ingacn, kweok luhn mwet lasr in pacl se inge oruh elos use ke lusen pacl loeloes se. Pacl se ma mweun se inge fahlac, kuht fin eis lusen pacl se tuh na, in pacl elos, mwet Japan inge sun acn tuhka lasr ingacn back in 1940. Na fahsruh ne srolah mweun an ke 1936 kuh 30 kahs se, fin acn yen Taiwan. Pacl se elos oraclah attack se laltahl nuh fin acn Pearl Harbor ingacn. Na kam pacl se ingacn American pacl wihla nuh fin acn lasr. Lusen pacl se ingacn nuh ke sahflahiyacn mweun se ingacn, 1930 kahs se ingacn nuh ke 1945. Na wacngihn September 11 ke yac se 1930 kuh fahsruh nuh ke 1945, September 11, pa elos surrender. Lusen yac 6 nohfohn, pa mwet lasr ingacn muhta ke kweok luhn mweun se. Oacna kowos lohng an, kuhtuh mwet ingacn epi na na pahtuhr. Elos ac kalyeack pa Japanese inge acn in sruhmuhn soldier. Ke srihpen kuh luhn America in pacl se elos kosraclah in meoa lasr ingacn kwewa. Suhpwaclihk submarine lalos ingacn kosraclah, okan utuck kahkohlacn Japanese inge koflah utyak. Oruh Japanese inge arulacna masrinsracl. Pa na elos sruokyac mongo in pahpah kiyacsr met ah. Kuht ac fuhsrlak ingacn, pa inge kuht oasr ke generations luo tohkoh. Generations luo met ah, pa sun na pwacye upacyac. Elos woiyac tamuhlwel nuh sesr generation se inge, in kuh in wi etwacack ke fahsruh ne oasr akwuck sasuc acn US akiyac nuh sin acn Micronesia, Marshall, Palau, Guam, tukun mweun ah, tukun na Japanese surrender. Elos akiyac requirement se, wacngihn puhsren masap, kais sie tuhka in acn Pacific ingacn, yohk na kuht Micronesians, Palau, Guam, Northern Mariana Islands, Marshalls, in kuh in oraclah constitution la, in kuh in akiyac masap sasuc in sang karihngihn. Srihpen leumleum, utuftuf luhn mwet mahtuh met lasr ah. Kuht etuh lah mwet mahtuh lasr in pacl se fokoko luhlahlfongi la. Kuh luhlahlfongi lalos oruh wacngihn ma upac yohk sikyak. Sahyacn sie fin in sisi pa ingacn, oasr sucu lasr wi woiyac welah ke ip lasr sifacna an, ninac se kiyacsr, na mahtuh se kiyacsr pa wi ongaiyac misac wi tuhlihk muhtwacn ahwos srihk se, nahtuhlos auntie se lasr. Na, weacng lekiyacl puhsra wi pac fineta ke pa ma kusreli fahsr ke. Oacyacpac ninac se sahyac, elos puhlakihn ma inge. Pacl se inge, mwe utuck srolah pa inge fin acn lasr inge, a lihpin mwet in som liki acn sesr uh. Mwet lasr inge pahtlac, pa nuh ke tuli pam. Na pahpah se sahyac ma tuhkuh sramsram ke inge, el kai kuht lwen wan nuh sesr ne ma ke kalmac pa nuh ke tuli pam se inge. El suhmaht nuh ke fin sie liye lah pa na pac sisi sahyac, ahtuhlac tiac pa na, pa sramsram ke, sruhmuhnyuck mwe lahtuhlac, ekuhllah, wuklac, ne pahpah se inge pa, pahpah Alfred, ma ke sucu luhn Kinere. Awe pahpah Soroh ma. Pahpah Soro, Arsenio. Na ma sikyak sin pahpah se inge pa lohng lah pa ma tuhkuh ke, suc nuh hot na ma, yohk luhpan ma muhsahllah fin acn lasr ingacn, kuht arulacna ac fahk kuloh ma luhlahp sin God ke lah kuht tiacna arulacna srihke nuh Palau, Saipan, Guam, Matthew, kuh Western, oacpacna finne Wake Island. Wake Island eltahl tuhkuh, atacn sramsram se ke inge pa eltahl tuhkuh inge, som inge, tiac round yak sisot ekahsr pa ma, tiac ahksahfe Saipan, Tinian ma. Na fin fohlohk se tuh nga fahk lah Matthew, som nuh Tarawa, oacpacna Nauru ma. Olweacng pacl se mwet inge lihllihllac. Utucklac mwet muhta fin acn inge, som muhta Guam ke kais soko an, census Guam, Guam fin acn Kosrae. Tok ma lwelah, monyuck muh kuhtuh mwet inge muhta puhta, kuhtuh muhta se, kais sie acn Guam in form se ma. Na ma elos kang in pacl se, elos tiac kuh na kanglah us soko, kuh in kanglah ma ik soko. Kuh na lotwelos yang puhlakihn se fin oasr mwet se pac tuhkuh weluhlos muhta, ma utuckuh ke acn Oceania ma, utuckuh na kuh fin Pohnpei, oasr mwet Pohnpei utuckuh pac nuh we. Muhta we, oruh Orient kais sie. Pa tuhlan pacl se kuht lohng muh elos lah mokshongan pa. Ruan inge, eltahl wi oman na mwe kahsruhsr tuhkweni ikwac, ma elos ekuh. Na fahsruh nuh sahflah, tukun ma oacna pa kowos tuh lah tari. Na wi mwet mahtuh se lasr in pacl se. Pahpah Gideon ma, Pahpah Abner ma, generation se inge, weacng Pahpah Tuhmasr. Matwac se ingacn elos soano nuhnkuh in muhsahelah akiyac masap se. Pacl se ma muhta som nuh ke ahkolah luhn masap, in akwucki, elos som nuh ke charter se met nuh acn uh, tukun ma akwuck sin acn UN ma enenuh ke sin government se lasr. Na, oreklac 1997, 1977, elos orwaclah puhsren masap se ingacn, ahkfahsryeyucklac ke kais sie tuhka in acn sesr inge kwewa. Na ke fin yohk nuhnak luhn mwet lasr in pacl se ah, yohk puhla lalos ke puhlan pacl se. Elos pwacpacni mwet founding fathers lasr fin acn Lelu inge. Orwaclah in kuh in akiyac sie masap ah in akihlen January 18 se inge. Pwacnwacng tukun ma se ingacn oreklac, sosuk nuh ke charter se met nuh acn Lelu. Charter se inge pa masap fuhlwact se luhn mura se lasr ingacn. Na tuhmwacn kuhtuh tok, pacl tok, kuht orwaclah na wek sasuc nuh ke, in lihksreni ahkkahlwemye lah meac na pwacye kalmac. In pes nuh ke atacn lwen se, pa tuhkuh muh orwaclah in kuh in ahkfahsryeyuck lwen se inge muh, pa luhngse luhn mwet mahtuh, mwet kol lasr in pacl se, in tuhfah akihlenyuck muh lwen in yohksrah, lwen in acsmakihnyen se luhn mura se fin acn Lelu. Na pacl se ingacn ke akwuck ke masap, orwaclah oasr kuh se luhn mwet kol fin mura se ingacn, in kuh in oruh kais sie masap in lwen mani sang karihngihn pahpah sruh ke lusen pacl se. Yohk ma sikyak ke lwen se ingacn, pa nuh ke kowos lohng an, pa ingacn, pa orwaclah elyah se ma yohk oruh mwet ingacn kain tiac sun ohiyac. Kuht ac fin nuhnkuh nuh mihsenge, kuht arulacna tari lwen pwacye sin Pahpah Lucng ke akwuck kuhlwacng lal. Pa inge kuht enenuh sun kain se ma kuht utyak na pwacye mweun fin acn lasr. Acn sahyac wiyacsr inge kuht arulacna utyak. Orwaclah mweun na upac nuh fin acn inge. A kuht inge arulacna ma upac mihsenge pa kuht sruhmuhn acn muhta supply mongo nuh sin soldier luhn Japanese ma kuhtuh pacl tok kuht lohng lah Sosi Melke suhmaht som osraelah harbor nuh kwewa, sang submarine muhta tuhngal in tiac kahsruhsr. Na pa nga kuh in Japanese inge koflah uslah supplies inge. Pa pacl inge tok kuht lohng lah sahflah. Pwacpwack yen mweun se ingacn sritacl na mahlwem e sahflah. Yac 11 nohfohn lah sun 936 nuh ke 945. Na surrender, mwe Japanese na pacna fohlohk ke akwuck sasuc ma oasr mihsenge. Na pa mwe sramsram luhk uh sahp matun se inge, ngan wi pacna share yohk yen kalmacn lwen se inge, ke kuh wi akihlen uh, arlac yohk luhk kuh engan kuh wolacna luhn God El use nuh sesr in kuh in akihlen lah pwacye El wi kuht nuh kwewa, God El nuh kuht in kampare, oruh oacna ma finsrak lal. Ke kuht liye luhk sifacna ke, pacna se luhngkuhlwacng ac wolacna luhn God, God tuhkuh in sahp wacngihn mihsenge. Pa ingacn, God bless you, kampare, mahalo, ac alu nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Vincent Henry. Ac kuloh ma luhlahp Vincent, kuloh ke sramsram lom. Program lasr uh tiac sruh nuh suwos, ma luhngse pac fahk lah kahs fototo. Kom ac fin wi pac oasr etuh lom ke oasr sramsram ma kom ac pacna oraclah pac ke lwen se ingacn, ikacklah pac nuh sum. Oacna pacl se inge fin oasr mwet se kuh luo ma luhngse pac oraclah puhsra, ma oasr kahlwem la ke lwen se ingacn. Sie ma nga luhngse sang tahfwelah fahk lal Finn uh pa, oasr pac lohng sihk muh, pacl se mweun ingacn, Japanese ingacn muhta we, ma sang masap nuh selos, tuhsruhk ke srihpen luhlahlfongi lalos, elos srackpacna ahkfahsrye alu lalos. Pa ingacn, nga muh wo kuht in akihlen ke se ingacn in kaksakihn God pac ke elos ne puhlakihn muhtwacngahn elyah fosrngah, tuhsruhk elos srackna ahkfahsrye alu lalos ke pacl ma elos kuh in ahkfahsrye. Oacna ke ahkkahlwemye an, ikacklah nuh suwos suc ma luhngse fahk lah kahs fototo. Fin oasr kahs fototo kom luhngse sruhkwack ke lwen se inge, in kuh in sang akihlen pacl lwen uh, ikacklah nuh sum. Fin wacngihn, kuht ac sifilpac lohng soko sin mwet Lelu. Tukun on soko an, kuht ac sang kahsruh lal kuh in fahk lah puhsracl pac ke kanon tepuh ma kuht ac fahk ke pacl se inge. Al, fin mihslac an, wacngihn, tuhsruhk kuht ac fahk nuh met, ikacklah na nwe ke na, fin oasr mwet se. Pacl se inge nga sifilpac pahngon mwet Lelu, na muhnahs, fihliyac mongo an, tuhkuh kuht sifilpac yak na soko na, on soko na kuht fahsr nuh met. Al, na muhnahs mwet Lelu nuh met uh, on soko. Let the way on. Oh, wow. Hey, yeah. That's a nice job. Okay. Restroom. Nga pac nga ke. Welah kuh na nga kom som restroom. Oraclah fototo ahkuh pa inge. Muh fototo na. Pa inge. Al, kuloh ma luhlahp, kuloh nuh sin suwos ke on lowos an. Kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh, kuht ac enenuh in oasr puhsren kahsruh ma ke mwe kahsruh ma kuht tari inge, pa na kuht ac sang pacl uh nuh selos. Kahsruh lasr mwet kuloh pa Tikin Richard, Aaron, Tatasi, Brendan. Kuloh nuh selos ke ahkolah wowo lalos nuh ke lwen mihsenge uh, na kuht ac sang pacl uh nuh selos, elos in fahk kuhtuh puhsralos ke mwe kahsruh ma oasr pac ke pacl se inge. Kuh, kwewa nuh suwos nuh kwewa, tari nga aolal Brendan Aaron, kahslah in muhta. Ma se met, kuloh nuh sin God ke moul lasr, luhngse akihlen mwet kol nuh kwewa, pastor ma, president lasr uh, wi mwet former mayor lasr ma oraclah sramsram na wo in sang ahkfahsrye lwen uh. Ac kowos nuh kwewa mwet mahtuh ma kuh in kuh in tuhkuh wi kuht. Kihsen kahsruh, kihsen kuloh muhkwena, kuht kena fahk kuloh ma luhlahp nuh sin otah nuh kwewa. Kuht akihlen lah kowos arlac srackngal ke otah lowos an, oruh kowos mongfihsrwacsr, luhngfihsrwacsr lasr uh, orwaclah ma kunowos na ohiyac kuh. Mwet ma suc na paun an tuhpan, tahl yak lah usot ma na an, ac finne srihklac na muhnahs, kuht tuhkweni akihlen kac, ma se luo ma oasr an, ac finne kowos srackna enenuh, kuht sifil ahkkahlwemye nuh sin mwet ma kahsrwe kuht inge. Thank you. Nga kena fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma kahsrwe kuht, orwaclah tepuh soko inge. Kuloh nuh sin otah nuh kwewa ke nuhnak wowo lowos. Finsrak muh mihsenge, kahsruh tolu inge tuh resign. Salele. Finne wo, tuh resign, sang sel Ketson ma in oruh. Min kahsruh luo sahyac inge suhkahpahs, muhtana sahflah. Aaron, Brendan, arulacna kuloh nuh suwos ke mongfihsrwacsr lowos in kuh in wi akacsruhi orwaclah ma inge nuh kwewa. Tuh yohk liki nuh kwewa, kuht kuloh nuh sin God lah kuht sun finsrak lasr in kuh in ahkfahsryelah kena lasr ke mongo ma kuht ke ahkinsewowoyowos kac. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Deaconess, kowos nuh kwewa, ac akihlen tuhlihk fuhsr an kwewa ke kowos kuh in yuruk ke ma luhlahp se kuht sruh mihsenge. Prestuhn lasr uh tuh fahk nuh sihk, nga muh Mansis, in mwet on lasr uh muh Mansis in direct sang se nuh seltahl. Na nga tari weluhltahl na fahk muh tari Mansis. Tuhsruhk ke elos muh tahl oruh, luhngse eis pacl se inge in kuloh kaksakihn God ke mwet mahtuh ma wi oruh mas soko ah, ke nga muhkwena pa oruh mas soko ah. Luhngse fahk kuloh nuh sel Pahpah Fausto, Leman Sowap, Pahpah Primo, ninac ke mura se lasr nuh kwewa ke kowos kuh in lohng puhsrek ke pacl mahsah, ac kahsrweyuc ke on kuht enenuh in oruh ah. Ac mahsah arlac fihsracsr ke ninac inge, pahpah inge kahsrweyuc oruh fihsracsr nuh sesr kuht in oruh mahsah. Tuhsruhk ke mahsah pa yohk srihpac, ac kuht kuh in ma muhnahs Mansis in tiac sang. El fahsr wi sang. El fahsr. Finne tala se arlac yohk. Okay. Ao, na muhnahs oruh. Na muhnahs yohk. Oacna peren lihpufacn ekahsr pa komtacl. Nga luhngse ke sifilpacna tohlack puhsra ke on se. Unique na pwacye. Komtacl suhpahs. Congratulations. Ahkkahlwemye el pa kuht. El pa kuht. Hey. Kuht arulacna sun atum tahl oruh na ngan, eh? Deaconess, kowos nuh kwewa, ac akihlen pac tuhlihk fuhsr an kwewa ke kowos kuh in yohk ke ma luhlahp se kuht som mihsenge. President lasr uh tuh fahk nuh sihk, nga ma Mansis, in mwet on lasr uh ma Mansis in direct sang se nuh seltahl. Na nga tari weluhltahl na fahk nga tari Mansis. Tuhsruhk ke elos muh eltahl oruh, luhngse eis pacl se inge in kuloh kaksakihn God ke mwet mahtuh ma wi oruh mas soko ah, ke nga muhkwena pa oruh mas soko ah. Luhngse fahk kuloh nuh sel Pahpah Fausto, Leman Sowap, Pahpah Primo, ac ninac ke mura se lasr nuh kwewa ke kowos kuh in lohng puhsrek ke pacl mahsah, ac kahsrweyuc ke on kuht enenuh in oruh ah. Ac mahsah arlac usracsr ke ninac inge, pahpah inge kahsrweyuc oruh usracsr nuh sesr kuht in oruh mahsah. Tuhsruhk ke mahsah pa yohk srihpac, ac kuht kuh in Bible Fausto Anson. Lal fahk na warning, in go off ofong, na fahk tari. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, kuloh ke muhtweng lowos kuht kuh in ahksahfyelah ip se met. Nga finsrak muh mwet kol lasr uh in oasr tari in kalo, ke kuht ac sroang nuh ke ip se ahkluo program lasr uh. Oacna nga tuh sang nuh sel Reverend Fausto elan ahkfahsrye, sifilpac fahk kuloh ma luhlahp sin church, kuh mwet sruhmuhn lasr uh ke ahkfahsryelah alu. mihsenge. Kuloh ma luhlahp. Kwewa nuh suwos nuh kwewa, nga wi kihsen pruhe finne alu lal pastor in kaksakihn God ke ma se met. Nga kalweni akihlen kowos nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Kuloh nuh suwos, met liki kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh, nga kuh in aol pac mwet kol lasr in paing kowos ma se met. Nga kuh in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa ke oasr lowos, ohiyacn kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen 16 ke January, yohk srah luhn mwet Lelu. Nga nuh ke kowos kahlwem ke ingacn, alu an oreklac tari in kuh in sang fahkwack pac kalmacn lwen uh, ac oasr pac on sramsram ma ac fah ahkfahsryeyuck in kihtin pac. Pa ingacn kuht in srwacl kowos in na muhnahs muhtweng wi kuht, kuht ahkfahsrye program uh, oasr pac mwe kahsruh ma ahkoeyuck, pa ingacn kuht in srwacl kom in muhnahs tuhpan mwe kahsruh in suk kowos. Nga nuh ke ahkkahlwemye kuh, finsrak mwet kol lasr uh in kuh in oasr tari in kuh in muh sramsram ma ahkoeyuck nuh we kuh in kuh in ahkfahsryeyuck kuh deliver pac fal nuh ke plan lalos uh, na pa ingacn kuht in srwacl lowos, kuht in soklah lah elos oasr in kuh in tari. Na muhnahs, kalweni in paing kowos nuh kwewa, paing mwet mahtuh, mwet wiyacsr ke mura tolu sahyac inge ma tuhkuh wi kuht, kuloh nuh suwos ke pacl lowos ma kowos sekuhnlah in kuh in wi kuht akihlen pac lwen sacohk se luhn mwet Lelu inge. Yak lasr nuh kwewa in kuh in wi pac fahk kuloh nuh sin God ke karihngihnyuck lal, pahkotwen lal nuh sesr nuh kwewa. Na muhnahs tuhpan kuht ac srihke kuht ac pahngon mwet kol lasr uh. Kuloh ma luhlahp, kuht kuh in mongi mwet kol lasr oasr in kacl tari pa ingacn, tahltahl koluk ke kuht ikol kowos inge ke pacl se inge. Pa ingacn kuht ac sroang nuh ke ip se ahkluo ke toeni lasr uh kuh, oacna ke ahkkahlwemye an, ac oasr sramsram in kuh in sang fahkwack pac kalmacn lwen uh, pa ingacn kuht ac tari sroang nuh ke. Nga ngihsre, finne kuh mwet Lelu sifilpac tuhkuh nuh met uh, sacohk on kowos practice ingacn. Tuhkuh yaklah pac luhk ah, na kuht fah sang sie sramsram in ikacslah an. Oacna nga pahngon kowos mwet Lelu, kuh kom suc ma tuhkuh wi kuht pac practice na muhnahs, tuhkuh kuht in yaklah luhk ah on ingacn sang ikacslah program lasr uh na kuht fah sruhmuhn ke sramsram in ikacslah. Mwet Lelu nuh met uh ahksahyac. Kenye, sette tuku pa ma se. Soko ahkluo pa sahyac. Prestuhn luhn Murale uh pa Soa Pelpat Wele. Vice President lasr pa Magruder. Mukul tuhmwacl Siketa. Na on soko inge eltahl, oruh nga muh on na tol ke puhtahl uh. Appoint laltahl pacna eltahl oruh ke on ke January. Kahto soko ah. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet luhn lowos. Kuht ac sroang nuh ke ip se tok an sramsram in kuh in ikacslah program lasr uh. Na met liki ingacn kalweni in akihlen pastor lasr, mwet sruhpuh lasr inge nuh kwewa. Deacon, pastor, deaconess, na ministers, mwet nahtuhl, kowos nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge, kowos se ma tuhfahna yuruk uh. Ngan kalweni in akihlen kowos, fahk kuloh nuh suwos ke oasr lowos uh. Kuht akihlen pac muh mwet luhn WOW oasr pac yohrohsr, ac kowos kuh tuhpan oasr pac pacl se lalos tukun program uh, na pa ingacn kuht ac fahk akihlen elos pac ke pacl se inge, ac fahk kuloh pac nuh selos ke oasr lalos uh. Pacl se inge Yes. Pacl se inge kuht ac sroang nuh ke sramsram in ikacslah program lasr uh, kuht ac pahngon prestuhn luhn mwet Lelu, Leman Soap, kom in kuh in oraclah sramsram in ikacslah, kuh na kuht ac fah sroang nuh ke sramsram ke kalmeyacn Leum. Kuloh ma luhlahp. Amen, Pastor. Wi kihsen pruhe ma orekma tari sin kaksak, luhlahlfongi pastor in ikacslah tari, in ahkinsewowoyelah tuhkweni lasr uh. Wi puhsra nuh kwewa in kaksakihn God kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ke akwuck wowo lal nuh sesr kais sie, kuht kuh in ohsun ke sie ekuh na wowo, in kuh in fahkwack luhpan srui lasr, kaksak lasr nuh sel. Ke pacl met ah, ke mwet lasr, mwet sacohk lasr, ke mukwikwi yohk, kuh finne ma elos puhlakihn in pacl sac, lah kuht in kuh in esam mihsenge, in kuh in kaksakihn God ke inkacnek ma El sang nuh selos. Pwacnwacng kuht kuh in wi puhlakihn, kuh finne lohng, ac kuht in kuh in ahkfahsrye mihsenge. Nga wi mwet kol, paol mwet kol luhn mwet Lelu fin acn Honolulu mihsenge in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke oasr lowos, in kuh in lohng puhsren ngohsr lasr, kowos in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen yohk sucu se lasr inge. Ac paing kowos nuh ke tuhkweni lasr uh, kuloh na ma luhlahp ke oasr lowos nuh kwewa. Sramsram luhk uh ac tiac loes, nga luhngse na ahkkahlwemye, fahkwack, ikacslah tuhkweni lasr uh. In kuh in fahk kuloh nuh sin God ke kuht kuh in ahkfahsryelah mihsenge plwacn lasr, mwet finsrak lasr, in kuh in wi mwet wiyacsr nuh kwewa fin acn Kosrae, yohk na fin acn Lelu, finne acn sahyacn acn Kosrae, ma oruh kuh in ohiyac se inge. Pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh nuh sin God ke lwelah kuht kuh in tuhkweni ohiyac kuh in kuh in ahkfahsrye finsrak lasr. Sie lwen luhlahp lasr pa inge, oacna ke kowos etuh, oacna ke kowos oruh pac ke mura lowos sifacna. Lwelah kuht in kuh in weluhlos, kuh mwet ma oasr in pacl sac, kuh finne elos suc ma puhlakihn, srackna srihk in pacl sac, oasr ke lwen mihsenge uh, kuht in kuh in wi pac puhlakihn ma elos puhlakihn pacl sac. Luhpan elyah lalos, fosrngah lalos, kuh finne ma elos puhlakihn, oacna ke kuht etuh lah oasr mwet ma wacngihnlac, mwet ma sun elyah ke, kuh sucu ma sun elyah ke lwen se inge. Pwacnwacng lwelah kuht in kuh in wetoklac ke pacl se inge in wi puhlakihn ma elos puhlakihn pacl sac. Tuhsruhktuh kuht in kuh in luhngse pac kaksakihn God ke kuh in pahse ma kuht in kuh in wi puhlakihn ke fihl nuh ke fihl, nuh ke yac se mihsenge, kuht in kuh in wi orwaclah pac kaksak lasr sin God yohk. Pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp sin mwet Lelu nuh kwewa ke taptapi lowos, insese lowos, inse puhsisacl, kuht in kuh in orwaclah finsrak lasr ke lwen mihsenge uh. Oacna ke nga ahkkahlwemye, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa sahyacsr, mwet wacluh, ma fahsrwe kuht me ke ohiyac se inge, in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen luhlahp se lasr inge. Pa inge kahs fototo in kuh in sang tahfwelah ma oasr tari, in kuh in fahkwack ikacslah tuhkweni lasr ke ekuh. Kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, President Soap, ke sramsram in ikacslah. Oacna ke kuht ahkkahlwemye, oasr sramsram ma ahkfahsrye ohiyac kuh. Pa na kuht ac ahkfahsrye ke pacl se inge. Kuht pahngon Mister Pinson Henry, Mayor luhn acn Lelu ke pacl ah, pa na kuht ahkkahlwemye muh sramsram inge kuh pac in sruok ke oasr yohrohl. Akihlen ke oasr lal yohrohsr uh, in fahk kuh sel ke puhsisacl in kuh in eis yohk nuh sel, pa na ke pahngon ke pacl se inge, in kuh in tuhkuh tahfwelah sramsram ma ahkfahsrye ke pacl se inge. Pinson Henry. Kuloh ma luhlahp, President. Ma se met nga wi pac kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Kuht akihlen akwuck wowo lal Pahpah Emet, kuht kuh pac in sifilpac ohsun ke lwen se inge. Pa na kuht ac lihksreni fahk kuloh ma luhlahp sin God ke ohiyac wowo lal nuh sesr nuh kwewa. In sruhmuhn kuhtuh srihk ke lwen se mihsenge inge, oacna ke kowos lohng kuhtuh srihk an, ke srihpen kuh luhn kais sie countries kuh nations luhlahp lasr fin facluh, elos fahsr ne orwaclah ohiyac se inge sikyak. Pacl se na muh mweun se met orek fin acn Germany, Europe ma, acn Japan, sun tuhka lasr inge in Pacific ke 1914. Muhtwacwacack fahsrwelihk nuh fin acn sesr ingacn in akiyac srihpac lalos. Pacl yohk lalos ma kahlwem ke plwacn pacl sac pa in sruokyac mwe mongo nuh kwewa, in sruokyac ma orwaclah mani ke tuhka lasr nuh in. Kuht lohng sin pahpah ninac kiyacsr somlah, ke generation se met liki kuht ah, lah elos sun upaciyac, elos sun kain se ma, se lwelah elos in kuhn eis oacna sie ma tukun sahk fin acn selos sifacna. Kuh in kuh in fahtuh sruokyac ma inge elos, Japanese sruokyac nohfohn nuh selos. Srihpac ingacn, kweok luhn mwet lasr in pacl se inge oruh elos use ke lusen pacl loeloes se. Pacl se ma mweun se inge fahlac, kuht fin eis lusen pacl se tuh na, in pacl elos, mwet Japan inge srihpen tuhka lasr ingacn pac ke 1940. Na fahsruh ne srolah mweun an ke 1930, 36 kuh 30 kahs se, fin acn yen Ottawa. Pacl se elos oraclah attack se laltahl fin acn Pearl Harbor ingacn. Na kam pacl se ingacn American pac wilin fin acn lasr. Lusen pacl se ingacn nuh ke sahflahiyacn mweun se ingacn, 1930 kahs se ingacn nuh ke 1945. Muhtwacwacack ke September lwen se ke yac se 1937. Fahsruh nuh ke 1945, September lwen 2, pa elos surrender. Lusen yac 6 nohfohn, pa mwet lasr ingacn muhta ke kweok luhn mweun se. Oacna kowos lohng an, kuhtuh mwet ingacn pacna na pahtuhr. Elos ac kalyeack lah Japanese inge acn in sruhmuhn mwet soldier. Ke srihpen kuh luhn America in pacl se elos kosraclah in meoa lasr ingacn kwewa. Suhpwaclihk submarine lalos ingacn kosraclah, okan utuck ahkolah Japanese inge koflah utyak. Oruh Japanese inge arulacna ma sesr, pa na elos sruokyac mongo in pahpah kiyacsr met ah. Kuht ac fuhsrlak ingacn, pa inge kuht oasr ke generations luo tohkoh. Generations luo met ah, pa sun na pwacye upaciyac. Elos woiyac tamuhlwel nuh sesr generation se inge, in kuh in wi etwacack ke fahsruh ne oasr akwuck sasuc acn US akiyac nuh sin acn Micronesia, Marshall, Palau, Guam, tukun mweun ah, tukun na Japanese surrender. Elos akiyac requirement se, wacngihn puhsren masap, kais sie tuhka in acn Pacific ingacn, yohk na kuht Micronesians, Palau, Guam, Northern Mariana Islands, Marshalls, in kuh in oraclah constitution la, in kuh in akiyac masap sasuc in sang karihngihn. Ac muh srihpen leumleum, utuftuf luhn mwet mahtuh met lasr ah. Kuht etuh lah mwet mahtuh lasr met ah fokoko luhlahlfongi la. Kuh luhlahlfongi lalos ah oruh wacngihn ma upac yohk sikyak. Sahyacn sifil in sisipang ingacn, oasr sucu lasr wi ongaiyac welah ke ip lasr sifacna an, ninac se kiyacsr, na mahtuh se kiyacsr pa wi ongaiyac misac wi tuhlihk muhtwacn ahwos srihk ke nahtuhlos pac, auntie se lasr. Na, weacng lekiyacl puhs wi pac fin etuh ke pa ma pihsaclihk fahsr ke lwen se. Oacyacpac oasr ninac se sahyac, elos puhlakihn ma inge. Pacl se inge, mwe pac srolah pahngpahng fin acn lasr inge, a lihpin mwet in som liki acn sesr uh. Mwet lasr inge pahtlac, pa na ke tuli pam. Na pahpah se sahyac ma tuhkuh sramsram ke inge, el kai kuht lwen wan nuh sesr ne ma ke kalmac pa na ke tuli pam se inge. El suhmaht nuhnkac fin sie liye lah pa na pac sisi fahsr, ahtuhlac tiac pa na, pa sramsram ke, sruhmuhnyuck mwe lahtuhlac, ekuhllah, wihklac, ne pahpah se inge pa, pahpah Alfred, ma ke sucu luhn Kinere. Awe pahpah Soroh ma. Pahpah Sorom Arseni. Na ma sikyak sin pahpah se inge pa lohng lah pa ma tuhkuh ke, suc nohfohn na ma se, yohk luhpan ma muhsahllah fin acn lasr ingacn, kuht arulacna ac fahk kuloh ma luhlahp sin God ke lah kuht tiacna arulacna sruhmuhn acn Palau, Saipan, Guam, Matthew, kuh Western, oacpacna finne Wake Island. Wake Island eltahl tuhkuh atacn sramsram se ke inge pa eltahl tuhkuh el som el tiac raunyak sisot ekahsr pa ma, el tiac ahksahfe Saipan, Tinian ma. Na fin fohlohk se tuhkuh next time, lah ke sahflah Majuro, som nuh Tarawa, oacpacna Nauru ma. Olweacng pacl se mwet inge lihllihllac, utucklac mwet muhta sin acn inge, som muhta Guam ke kais suwohs an, infacsr Guam, Guam in acn Kosrae. Tok na lwelah, monyuck muh kuhtuh mwet inge muhta puhta, kuhtuh muhta se, kais sie acn Guam in form se ma. Na ma elos kang in pacl se, elos tiac kuh na kanglah us soko, kuh in kanglah ma ik soko. Kuh pa na lotwelos yang puhlakihn se in oasr mwet se ac tuhkuh weluhlos muhta. Ma utuckuh ke acn Oceania ma. Utuckuh na kuh finne Pohnpei, oasr mwet Pohnpei utuckuh pac na muhta we, oruh lotwelah Orient kais sie. Pa tuhlan pacl se kuht lohng muh elos etuh lah moksoangen pa. Moksoangen inge, eltahl wi pac oman na mwe kahsruhsr nuh ke ikoac, ma elos engan. Na fahsruh nuh sahflah, tukun ma oacna pa kowos etuh lah tari. Na wi mwet mahtuh se lasr in pacl se. Pahpah Gideon ma, Pahpah Abner ma, generation se inge, wen pahpah tuhmwacsr ah. Matwac se ingacn elos soano in nuhnkuh in muhsahelah akiyac masap se. Pacl se ma muhta som nuh ke ahkolah luhn masap in akwucki, elos som nuh ke charter se met nuh acn uh, tukun ma akwuck sin acn UN ma enenuh in government se lasr. Na oreklac 1997, 1977, elos orwaclah kihsen masap se inge, ahkfahsryeyuck ke kais sie tuhka in acn sesr inge kwewa. Na ke fin yohk nuhnak luhn mwet lasr in pacl se ah, yohk puhla lalos ke puhlan pacl se. Elos pwacpacni mwet founding fathers lasr fin acn Lelu inge. Orwaclah in kuh in akiyac sie masap ah in akihlen January 18 se inge. Pwacnwacng tukun ma se ingacn oreklac, sosuk nuh ke charter se met nuh acn Lelu. Charter se inge pa masap fuhlwact se luhn mura se lasr ingacn. Na tuhfahna kuhtuh tok, pacl tok, kuht orwaclah na wi sasuc nuh ke in lihksreni ahkkahlwemye lah meac na pwacye kalmac. In pes nuh ke atacn lwen se, pa tuhkahn muh orwaclah in kuh in ahkfahsryeyuck lwen se inge muh, pa luhn mwet mahtuh, mwet kol lasr in pacl se, in tuhfah ahkkahlwemye muh lwen in yohk srah, lwen in acsmakyacn se luhn mura se fin acn Lelu. Na pacl se ingacn ke akwuck ke masap, orwaclah oasr kuh se luhn mwet kol fin mura se ingacn, in kuh in oruh kais sie masap in lwelah ma in sang karihngihn pahpah sruh ke lusen pacl se. Yohk ma sikyak ke lwen se ingacn, pa nuh ke kowos lohng an, pa ingacn, pa orwaclah elyah se ma yohk oruh mwet ingacn kain ke sun ohiyac. Kuht ac fin enenuh kuh nuh mihsenge, kuht arulacna tari na pwacye sin Pahpah ke akwuck kuhlwacng lal. Pa inge kuht enenuh sun kain se ma eltahl utyak na pwacye mweun fin acn lasr. Acn sahyac wiyacsr inge kuht eltahl utyak. Orwaclah mweun na upac nuh fin acn inge. Kuht inge, ma upac mihsenge pa kuht sruhmuhn acn muhta supply mongo nuh sin soldier luhn Japanese ma. Kuhtuh pacl tok kuht lohng lah Josie Melvin suhmaht som osraelah harbor nuh kwewa, sang submarine muhta tuhngal in tiac kahsruhsr. Na pa na nga kuh in siyuck Japanese inge koflah uslah supplies inge. Pa tarilacna tok kuht lohng lah sahflah. Muhtwacwacack yen mweun se ingacn fin tiacna mahlwem sahf, ye 11 nohfohn lah sun 9 kuh 36 nuh ke 955. Na surrender, na Japanese na pacna fohlohk ke akwuck sasuc ma oasr inge. Na pa mwe sramsram luhk uh sahf, nga tui se inge, ngan wi pacna share yohk yen kalmacn lwen se inge, ke kuh wi akihlen uh, arlac yohk luhk kuh engan kuh wolacna luhn God El use nuh sesr in kuh in akihlen lah pwacye wi kuht pac nuh kwewa, God El nuh kuht in kampare, oruh oacna ma finsrak lal. Ke kuht liye luhk sifacna ke, fuhna se luhngkuhlwacng ac wolacna luhn God, God tuhkuh in sahp wacngihn mihsenge. Pa ingacn, God bless you, kampare, mahalo, alu nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Vincent Henry. Kuloh ma luhlahp Vincent, kuloh ke sramsram lom. Program lasr uh tiac sruh nuh suwos suc ma luhngse pac fahk lah kahs fototo. Kom ac fin wi pac oasr etuh lom ke oasr sramsram ma kom ac fah oraclah pac ke lwen se ingacn, ikacklah pac nuh sum. Pwacnwacng pacl se inge fin oasr mwet se kuh luo ma luhngse pac oraclah puhsra, ma oasr kahlwem la ke lwen se ingacn. Sie ma nga luhngse sang tahfwelah fahk lal Fina pa, oasr pac lohng sihk muh, pacl se mweun ingacn, Japanese ingacn muhta we, ma sang masap nuh selos, tuhsruhk ke srihpen luhlahlfongi lalos, elos srackna ahkfahsrye alu lalos. Pwacnwacng, nga muh wo kuht in akihlen ke se ingacn in kaksakihn God pac ke elos ne puhlakihn muhtwacngahn elyah fosrngah, tuhsruhk elos srackna ahkfahsrye alu lalos ke pacl ma elos kuh in ahkfahsrye. Oacna ke ahkkahlwemye an, ikacklah nuh suwos suc ma luhngse fahk lah kahs fototo. Fin oasr kahs fototo kom luhngse sruhkwack ke lwen se inge, in kuh in sang akihlen pac lwen uh, ikacklah nuh sum. Fin wacngihn, kuht ac sifilpac lohng soko sin mwet Lelu. Tukun on soko an, kuht ac sang kahsruh kuht in kuh in fahk lah puhsracl pac ke kanon tepuh ma kuht fahk pac ke pacl se. Al, fin mihslac an, wacngihn, tuhsruhk kuht ac fahsr nuh met, ikacklah na nwe ke na, fin oasr mwet se. Pacl se inge nga sifilpac pahngon mwet Lelu, na muhnahs, fihliyac mongo an, tuhkuh kuht sifilpac yaklah soko na, on soko, on soko na kuht fahsr nuh met. Al, na muhnahs mwet Lelu na met uh, on soko. Live we. Let the we on. Oh, wow. Hey, yeah. That's a nice job. Okay. Oraclah in fototoyang, ahkuh pa inge. Muh in fototo na. Pa inge. All right, kuloh ma luhlahp. Kuloh nuh suwos ke on lowos an. Kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh, kuht ac enenuh in oasr puhsracl kahsruh ma ke mwe kahsruh ma tuhkuh tari inge, pa na kuht ac sang pacl uh nuh selos. Kahsruh lasr mwet kuloh pa Deacon Richard, Aaron, Tatasi, Brendan. Kuloh nuh selos ke ahkolah wowo lalos nuh ke lwen mihsenge uh, na kuht ac sang pacl uh nuh selos, elos in fahk sahp puhsraclos ke mwe kahsruh ma oasr pac ke pacl se inge. Kuh, kwewa nuh suwos nuh kwewa, tari nga aolal Brendan Aaron, kahslah in masap. Ma se met, kuloh nuh sin God ke moul lasr, luhngse akihlen mwet kol nuh kwewa, pastor ma, president lasr uh, wi mwet former mayor lasr ma oraclah sramsram na wo in sang ahkfahsrye lwen uh. Ac kowos nuh kwewa mwet mahtuh ma kuh in tuhkuh wi kuht. Puhsren kahsruh, puhsren kuloh muhkwena, kuht kena fahk kuloh ma luhlahp nuh sin ota nuh kwewa. Kuht akihlen lah kowos arlac srackna ngal ke ota lowos an. Oruh kowos mongfihsrwacsr, luhngfihsrwacsr nguhsr lasr uh, orwaclah ma kunowos nuh ohiyac kuh. Mwet ma soenna paun an tuhpan, tahl yaklah usot ma na usot an, ac finne srihklac na muhnahs, kuht tuhkweni akihlen kac, ma se luo ma oasr an, ac fin kowos srackna enenuh, kuht sifilpac ahkkahlwemye nuh sin mwet ma kahsrwe kuht inge. Thank you. Na kena fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa ma kahsrwe kuht, Rela Davis Konge, kuloh nuh sin Otan kwewa ke nuhnak wowo lowos. Finsrak muh mihsenge, kahsruh tolu inge tuh resign. Salele. Finne wo, kuht ac resign, sang sel Kate San ma in oruh. Min kahsruh luo sahyac inge suhkahpahs, puhtana sahflah. Aaron, Brendan, arulacna kuloh nuh suwos ke mongfihsrwacsr lowos in kuh in wi akacsruhi orwaclah ma inge nuh kwewa. Yohk liki nuh kwewa, kuht kuloh nuh sin God lah kuht sun finsrak lasr in kuh in ahkfahsryelah kena lasr ke mongo ma kuht ke ahkinsewowoyowos kac. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kom in kuh soksoki, Bible Fausto in God answer. Nga fahk na warning, in go off, okwong, nga fahk tari. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, kuloh ke muhtweng lowos, kuht kuh in ahksahfyelah se met. Nga finsrak muh mwet kol lasr uh in oasr tari in kalo, ke kuht ac sroang nuh ke ip se ahkluo program lasr uh. Oacna nga tuh sang nuh sel Reverend Paul Stone in ahkfahsrye, sifilpac fahk kuloh ma luhlahp sin church kuh mwet soko lasr uh ke ahkfahsryelah alu mihsenge. Kuloh ma luhlahp. Kwewa nuh suwos nuh kwewa, nga wi kihsen pruhe finne alu lal pastor in kaksakihn God ke ma se met. Nga kalweni in akihlen kowos nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Kuloh nuh suwos, met liki kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh, nga kuh in aol pac mwet kol lasr uh in paing kowos ma se met. Nga kuh in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa ke oasr lowos, ohiyac kuh in kuh in wi kuht. Ahkfuhlwactye lwen 16 ke January, yohk srah luhn mwet Lelu. Oacna ke kowos kahlwem ke ingacn, alu an oreklac tari in kuh in sang fahkwack pac kalmacn lwen uh, ac oasr pac on sramsram ma fah ahkfahsryeyuck in kihtin pac. Pa ingacn kuht in srwacl kowos in na muhnahs muhtweng wi kuht, kuht ahkfahsrye program uh, oasr pac mwe kahsruh ma ahkoeyuck, pa ingacn kuht in srwacl kom in na muhnahs tuhpan mwe kahsruh in suk kowos. Oacna ke ahkkahlwemye uh, kuht finsrak mwet kol lasr uh in kuh in oasr tari in kuh in muh sramsram ma ahkoeyuck nuh we kuh in kuh in ahkfahsryeyuck kuh deliver pac fal nuh ke plan lalos uh. Na pa ingacn kuht in ngihsre muhtweng lowos, kuht in kuh in sifilpac soklah lah elos oasr in kuh in tari. Na muhnahs, kalweni in paing kowos nuh kwewa, paing mwet mahtuh, mwet wiyacsr ke mura tolu sahyac inge ma tuhkuh wi kuht, kuloh nuh suwos ke pacl lowos ma kowos second line kuh in wi kuht akihlen pac lwen sacohk se luhn mwet Lelu. Yak lasr nuh kwewa in kuh in wi pac fahk kuloh nuh sin God ke karihngihnyuck lal, pahkotwen lal nuh sesr nuh kwewa. Na muhnahs tuhpan kuht ac srihke kuht ac pahngon mwet kol lasr uh. Kuloh ma luhlahp, kuht kuh in mongi mwet kol lasr oasr in kacl uh tari pwacnwacng, tahltahl koluk ke kuht ikol kowos in ke pacl se inge. Na pwacnwacng kuht ac sroang nuh ke ip se ahkluo ke toeni lasr uh kuh, oacna ke ahkkahlwemyeyuck an, ac oasr sramsram in kuh in sang fahkwack pac kalmacn lwen uh, na pwacnwacng kuht ac tari sroang nuh ke. Nga ngihsre, finne kuh mwet Lelu sifilpac tuhkuh nuh met uh, sucu kowos practice ingacn. Tuhkuh yaklah pac luhk ah, na kuht fah sang sie sramsram in ikacslah an. Pwacnwacng nga pahngon kowos mwet Lelu, kuh kom suc ma tuhkuh wi kuht pac practice na muhnahs, tuhkuh kuht in yaklah luhk ah ingacn sang ikacslah program lasr uh na kuht fah sramsram ke sramsram in ikacslah. Mwet Lelu nuh met uh ahksahyac. Sette tuku pa ma se. On soko ahkluo pa sang yuck. Pwacye luhn mural el uh pa Sowa pacl pa Wele. Vice President lal pa Magruder. Kul tuhmwacl Sikacpac. Na on soko inge eltahl, oruh nga muh on na tol ke puhtahl oruh. Appoint laltahl pacna eltahl oruh ke on ke Sacnri. Kahto soko ah. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet luhn lowos. Kuht ac sroang nuh ke ip se tok an sramsram in kuh in ikacslah program lasr uh. Na met liki ingacn sihk kalweni in akihlen pastor lasr, mwet sruhpuh lasr inge nuh kwewa. Deacon, pastor, deaconess, na ministers, mwet nahtuhl, kowos nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge, kowos se ma tuhfahna yuruk uh. Ngan kalweni in akihlen kowos, fahk kuloh nuh suwos ke oasr lowos uh. Kuht akihlen pac ma mwet luhn WOW oasr pac yohrohsr, ac kowos kuh tuhfahna oasr pac pacl se lalos tukun program uh, na pa ingacn kuht ac fahk akihlen elos pac ke pacl se inge, ac fahk kuloh pac nuh selos ke oasr lalos uh. Pacl se inge Pacl se inge kuht ac sroang nuh ke sramsram in ikacslah program lasr uh, kuht ac pahngon president luhn mwet Lelu, Layman Soap, kom in kuh in oraclah sramsram in ikacslah, kuh na kuht ac fah sroang nuh ke sramsram ke kalmeyacn Leum. Kuloh ma luhlahp. Amen, Pastor. Wi kihsen pruhe ma orekma tari in kaksak, luhlahlfongi pastor in ikacslah tari in ahkinsewowoyelah tuhkweni lasr uh. Wi puhsra nuh kwewa in kaksakihn God kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ke akwuck wowo lal nuh sesr kais sie, kuht kuh in ohsun ke sie ekuh na wowo, in kuh in fahkwack luhpan srui lasr, kaksak lasr nuh sel, ke pacl met ah, ke mwet lasr, mwet sacohk lasr, ke mukwikwi yohk, kuh finne ma elos puhlakihn in pacl sac, lah kuht in kuh in esam mihsenge, in kuh in kaksakihn God ke inkacnek ma El sang nuh selos. Pwacnwacng kuht kuh in wi puhlakihn, kuh finne lohng, ac kuht in kuh in ahkfahsrye mihsenge. Nga wi mwet kol, kuh aol mwet kol luhn mwet Lelu fin acn Honolulu mihsenge in fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke oasr lowos, in kuh in lohng puhsren ngohsr lasr, kowos in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen yohk sucu se lasr inge. Ac paing kowos nuh ke tuhkweni lasr uh, kuloh na ma luhlahp ke oasr lowos nuh kwewa. Sramsram luhk uh ac tiac loes, nga luhngse na ahkkahlwemye, fahkwack, ikacslah tuhkweni lasr uh. In kuh in fahk kuloh nuh sin God ke kuht kuh in ahkfahsryelah mihsenge plwacn lasr, mwet finsrak lasr, in kuh in wi mwet wiyacsr nuh kwewa fin acn Kosrae, yohk na fin acn Lelu, finne acn sahyacn acn Kosrae, ma oruh kuh in ohiyac se inge. Pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh nuh sin God ke lwelah kuht kuh in tuhkweni ohiyac kuh in kuh in ahkfahsrye finsrak lasr. Sie lwen luhlahp lasr pa inge, oacna ke kowos etuh, oacna ke kowos oruh pac ke mura lowos sifacna. Lwelah kuht in kuh in weluhlos, kuh mwet ma oasr in pacl sac, kuh finne elos suc ma puhlakihn, srackna srihk in pacl sac, oasr ke lwen mihsenge uh, kuht in kuh in wi pac puhlakihn ma elos puhlakihn pacl sac. Luhpan elyah lalos, fosrngah lalos, kuh finne ma elos puhlakihn, oacna ke kuht etuh lah oasr mwet ma wacngihnlac, mwet ma sun elyah ke, kuh sucu ma sun elyah ke lwen se inge. Pwacnwacng lwelah kuht in kuh in wetoklac ke pacl se inge in wi puhlakihn ma elos puhlakihn pacl sac. Tuhsruhktuh kuht in kuh in luhngse pac kaksakihn God ke kuh in pahse ma kuht in kuh in wi puhlakihn ke fihl nuh ke fihl, nuh ke yac se mihsenge, kuht in kuh in wi orwaclah pac kaksak lasr sin God yohk. Pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp sin mwet Lelu nuh kwewa ke taptapi lowos, insese lowos, inse puhsisacl, kuht in kuh in orwaclah finsrak lasr ke lwen mihsenge uh. Oacna ke nga ahkkahlwemye, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa sahyacsr, mwet wacluh, ma fahsrwe kuht me ke ohiyac se inge, in kuh in wi kuht ahkfuhlwactye lwen luhlahp se lasr inge. Pa inge kahs fototo in kuh in sang tahfwelah ma oasr tari, in kuh in fahkwack ikacslah tuhkweni lasr ke ekuh. Kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Prestuhn Soap ke sramsram in ikacslah. Oacna ke kuht ahkkahlwemye, oasr sramsram ma ahkfahsrye ohiyac kuh, pa na kuht ac ahkfahsrye ke pacl se inge. Kuht pahngon Mister Jason Henry, Mayor luhn acn Lelu sifacna, luhlahlfongi muh sramsram inge kuh in suk ke oasr yohrohl. Akihlen ke oasr lal yohrohsr uh, in sang kuh sel ke puhsisacl in kuh in eis nuhnak nuh sel, pa na ke pahngon ke pacl se inge, in kuh in tuhkuh tahfwelah sramsram ma ahkfahsrye ke pacl se inge. Mister Henry. Kuloh ma luhlahp, Prestuhn. Ma se met inge wi pac kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Kuht akihlen akwuck wowo lal pa pwacnwacng kuht kuh pac in sifilpac ohsun ke lwen se inge. Pa tuh kuht ac lihksreni fahk kuloh ma luhlahp sin God ke ohiyac wowo lal nuh sesr nuh kwewa. In sruhmuhn kuhtuh srihk ke lwen se mihsenge inge, oacna ke kowos lohng kuhtuh srihk an, ke srihpen kuh luhn kais sie countries kuh nations luhlahp lasr fin facluh inge, elos fahsr ne orwaclah ohiyac se inge sikyak. Pacl se na muh mweun se met ah orek fin acn Germany, Europe ma, acn se pahng sun tuhka lasr inge in the Pacific ke 1914. Muhtwacwacack fahsrwelihk nuh fin acn sesr ingacn in akiyac srihpac lalos. Pacl yohk lalos ma kahlwem ke plwacn pacl se pa in sruokyac mwe mongo nuh kwewa, in sruokyac ma orwaclah mani ke tuhka lasr ingacn. Kuht lohng sin pahpah ninac kiyacsr somlah, ke generation se met liki kuht ah, lah elos sun upacyac, elos sun kain se ma, se lwelah elos in kuh in eis oacna sie ma tukun sahk fin acn selos sifacna. Kuh in kuh in fahtuh sruokyac ma inge elos, Japanese sruokyac nohfohn nuh selos. Srihpac ingacn, kweok luhn mwet lasr in pacl se inge oruh elos use ke lusen pacl loeloes se. Pacl se ma mweun se inge fahlac, kuht fin eis lusen pacl se tuh na, in pacl elos, mwet Japan inge sun acn tuhka lasr ingacn pac ke 1940. Na fahsruh ne srolah mweun an ke 1936 kuh 30 kahs se, fin acn ye Nuknawai. Pacl se elos oraclah attack se laltahl nuh fin acn Pearl Harbor ingacn. Na kam pacl se ingacn American pac wihlac fin acn lasr. Lusen pacl se ingacn nuh ke sahflahiyacn mweun se ingacn, 1930 kahs se ingacn nuh ke 1945. Muhtwacwacack ke September ke yac se 1937. Fahsruh nuh ke 1945, September 11, elos surrender. Lusen yac 6 nohfohn, pa mwet lasr ingacn muhta ke kweok luhn mweun se. Oacna kowos lohng an, kuhtuh mwet ingacn na pahtuhr. Elos ekalyuck lah Japanese inge acn in sruhmuhn soldier. Ke srihpen kuh luhn America in pacl se elos kosraclah in meoa lasr ingacn kwewa. Suhpwaclihk submarine lalos ingacn kosraclah, okan utuck ahkolah in Japanese inge koflah utyak. Oruh Japanese inge arulacna masrinsral. Pa na elos sruokyac moul in pahpah mahtuh, pahpah kiyacsr met ah. Kuht ac unsilak ingacn, pa inge kuht oasr ke generations luo tohkoh. Generations luo met ah, pa sun na pwacye upacyac. Elos woiyac tamuhlwel nuh sesr generation se inge, in kuh in wi etwacack ke fahsruh ne oasr akwuck sasuc acn US akiyac nuh sin acn Micronesia, Marshall, Palau, Guam, tukun mweun ah, tukun na Japanese surrender. Elos akiyac requirement se, oraclah puhsren masap, kais sie tuhka in acn Pacific ingacn, yohk na kuht Micronesians, Palau, Guam, Northern Mariana Islands, Marshalls, in kuh in oraclah constitution la, in kuh in akiyac masap sasuc in sang karihngihn. Na muh srihpen leumleum, utuftuf luhn mwet mahtuh met lasr ah. Kuht etuh lah mwet mahtuh lasr in pacl se fokoko luhlahlfongi la. Kuh luhlahlfongi lalos oruh wacngihn ma upac yohk sikyak. Sahyacn sie fihlin sisi pa ingacn, oasr sucu lasr wi ongaiyac welah ke ip lasr sifacna an, ninac se kiyacsr, ninac mahtuh se kiyacsr pa wi ongaiyac misac wi tuhlihk muhtwacn ahwos srihk ke nahtuhlos sifacna, auntie se lasr. Na, weacng lekiyacl puhs la wi pac fin etuh ke pam ma pihsreli fahsr ke lwen se. Oacyacpac oasr ninac se sahyac, elos puhlakihn ma inge. Pacl se inge, mwe nuh srolah pa nuh fin acn lasr inge, a mwet, lihpin mwet in som liki acn sesr uh. Mwet lasr inge pahtlac, pa na ke tuli pam. Na pahpah se sahyac ma tuhkuh sramsram ke inge, kai kuht lwen tuh wan, lwen wan nuh sesr ne ma ke kalmac pa na ke tuli pam se inge. El suhmaht nuh ke fin sie kila pa na tak sisi fahla, ahtuhlac kiyak pa na, pa sramsram ke, sruhmuhnyuck mwe lahtuhlac, ekuhllah, na ye, wihklac ye. Inen pahpah se inge pa Pahpah Alfred, ma ke sucu luhn Kinere. Awe Pahpah Soroh ma. Pahpah Sorom State. Na ma sikyak sin pahpah se inge pa lohng lah pa ma tuhkuh ke, suc na hot na mas, Yohk luhpan ma muhsahllah fin acn lasr ingacn, tuh kuht arulacna ac fahk kuloh ma luhlahp sin God ke lah kuht tiacna arulacna srihke nuh Palau, Saipan, Guam, Matthew, kuh Western, oacpacna finne Wake Island. Wake Island eltahl tuhkuh atacn sramsram se ke inge pa eltahl tuhkuh el som el tiac round yak sisot ekahsr pa ma el tiac ahksahfye Saipan, Tinian ma. Na fin fohlohk se tuhkuh next round, fohlohk ke sahflah Majuro, som nuh Tarawa, oacpacna Nauru ma. Olweacng pacl se mwet inge lihpufacn, utucklac mwet muhta sin acn inge, som muhta Guam ke kais soko sohn indenture se Guam, Guam in acn Kosrae. Tok na lwelah, monyuck muh kuhtuh mwet inge muhta puhta, kuhtuh muhta se, kais sie acn Guam in form se ma. Na ma elos kang in pacl se, elos tiac kuh na kanglah us soko, kuh in kanglah ma ik soko. Kuh na lotwelos yang puhlakihn se na mwet se pac tuhkuh weluhlos muhta utuckuh ke acn Oceania ma. Utuckuh na kuh finne Pohnpei, oasr mwet Pohnpei utuckuh pac na mwet muhta we, oruh lotwelah Orion kais sie. Pa tuhlan pacl se kuht lohng muh elos tuh mokshongan pa. Pruhe inge, eltahl wi pac oman na mwe kahsruhsr tuhkweni ikoac, ma elos ekuh. Na fahsruh nuh sahflah, tukun ma onepa kowos tuh na tari. Na wi mwet mahtuh se lasr in pacl se, Pahpah Gideon ma, Pahpah Abner ma, generation se inge, wen pahpah tuhmwacsr ah. Matwac se inge elos soano in nuhnkuh in muhsahelah akiyac masap se. Pacl se ma muhta som nuh ke ahkolah luhn masap in akwucki, elos som nuh ke charter se met luhn acn uh, tukun ma akwuck sin acn UN ma enenuh pension government se lasr. Na oreklac 1977, elos orwaclah kihsen masap se inge, ahkfahsryeyucklac ke kais sie tuhka in acn sesr inge kwewa. Na ke fin yohk nuhnak luhn mwet lasr in pacl se ah, yohk puhla lalos ke puhlan pacl se. Elos pwacpacni mwet founding fathers lasr fin acn Lelu inge. Orwaclah in kuh in akiyac sie masap ah in akihlen January 18 se inge. Pwacnwacng tukun ma se ingacn oreklac, sosok nuh ke charter se met luhn acn Lelu. Charter se inge pa masap fuhlwact se luhn mura se lasr ingacn. Na tuhfahna kuhtuh tok, pacl tok, kuht orwaclah na wi sasuc nuh ke in lihksreni ahkkahlwemye lah meac na pwacye kalmac. In pes nuh ke atacn lwen se ingacn, pa tuhkuh muh orwaclah in kuh in ahkfahsryeyuck lwen se inge muh, pa luhngse luhn mwet mahtuh, mwet kol lasr in pacl se, in tuhfah akihlenyuck muh lwen in yohk srah, lwen in acsmakihnyen se luhn mura se fin acn Lelu. Na pacl se ingacn ke akwuck ke masap, orwaclah oasr kuh se luhn mwet kol fin mura se ingacn, in kuh in oruh kais sie masap in orwaclah ma in sang karihngihn pahpah sruh ke lusen pacl se. Yohk ma sikyak ke lwen se ingacn, pa nuh ke kowos lohng an, pam ingacn pa orwaclah elyah se ma yohk oruh mwet ingacn kain tiac sun ohiyac. Kuht ac fin enenuh kuh nuh mihsenge, kuht arulacna tari na pwacye sin Pahpah Lucng ke akwuck kuhlwacng lal. Pa na kuht enenuh sun kais sie mwet ac lutyak na pwacye mweun fin acn lasr. Acn sahyac wiyacsr inge kuht arulacna lutyak. Orwaclah mweun na upac nuh fin acn inge. A kuht ne oruh pa ma upac mihsenge pa kuht sruhmuhn acn in muhta supply mongo nuh sin soldier luhn Japanese ma. tuh pac kuht lohng lah Sosi Melke suhmaht, som osraelah Harbor nuh kwewa, sang submarine in taten tuhngali ke kahsruhsr. Na pa nga kuh in Japanese inge koflah uslah supplies inge. Pa oruh ne tok kuht lohng lah sahflah. Pwacpwacr ke mweun se ingacn fihtac na mahlwem sahflah. Ye 11 nohfohn lah sun. Yac 36 nuh ke yac 45. Na surrender, na Japanese na pacna fohlohk ke ahkos sasuc ma oasr mihsenge. Na pa mwe sramsram luhk uh sahp ma tun se inge, nga wi pacna share yohk yen kalmacn lwen se inge, ke kuh wi akihlen uh, arlac yohk luhk kuh engan kuh wolacna luhn God El use nuh sesr in kuh in akihlen lah pwacye wi kuht pacl nuh kwewa, God El nuh kuht in kampare, oruh oacna ma finsrak lasr. Ke kuht liye luhk sifacna ke, pacna ke luhngkuhlwacng ac wolacna luhn God, God tuhkuh in sahp wacngihn mihsenge. Pa ingacn, God bless you, kampare, mahalo, alu nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Vincent Henry. Ac kuloh ma luhlahp Vincent, kuloh ke sramsram lom. Program lasr uh tiac sruh nuh suwos suc ma luhngse pac fahk lah kahs fototo. Kom ac fin wi pac oasr etuh lom ke oasr sramsram ma kom ac kuh in oraclah pac ke lwen se inge, ikacklah pac nuh suwos. Pacl se inge fin oasr mwet se kuh luo ma luhngse pac oraclah puhsra, ma oasr kahlwem la ke lwen se ingacn. Sie ma nga luhngse sang tahfwelah fahk lal fin uh pa, oasr pac lohng sihk muh, pacl se mweun ingacn, Japanese ingacn muhta we, ma sang masap nuh selos, tuhsruhk ke srihpen luhlahlfongi lalos, elos srackna ahkfahsrye alu lalos. Pa ingacn, nga muh wo kuht in akihlen ke se ingacn in kaksakihn God pac ke elos ne puhlakihn muhtwacngahn elyah fosrngah, tuhsruhk elos srackna ahkfahsrye alu lalos ke pacl ma elos kuh in ahkfahsrye. Oacna ke ahkkahlwemye an, ikacklah nuh suwos suc ma luhngse fahk lah kahs fototo. Fin oasr kahs fototo kom luhngse sruhkwack ke lwen se inge, in kuh in sang akihlen pacl lwen uh, ikacklah nuh sum. Fin wacngihn, kuht ac sifilpac lohng soko on sin mwet Lelu. Tukun on soko an, kuht ac sang kahsruh kuh in kuh in fahsrlah puhsracl pac ke kanon tepuh ma kuht fahsr pac ke pacl se inge. Al, fin mihslac an, wacngihn, tuhsruhk kuht ac fahsr nuh met, ikacklah na nwe ke na, fin oasr mwet se. Pacl se inge nga sifilpac pahngon mwet Lelu, na muhnahs, fihliyac mongo an, tuhkuh kuht sifilpac yak na soko na, on soko na kuht fahsr nuh met. Al, na muhnahs mwet Lelu nuh met uh, on soko. Live we. Let the we on. Oh, wow. Hey, yeah. That's a nice job. Okay. Pa restroom. Nga pac nga ke. Welah tuhkuh na nga kom som restroom. Oraclah in fototo ah, kuh pa inge. Ma in fototo na. Pa inge. Kuloh ma luhlahp, kuloh nuh suwos ke on lowos an. Kuht ac fahsr nuh met ke program lasr uh, kuht ac enenuh in oasr puhsren kahsruh ma ke mwe kahsruh ma kuht ac tari inge, pa na kuht ac sang pacl uh nuh selos. Kahsruh lasr mwet kuloh pa Tikin Richard, Aaron, Tatasi, Brendan. Kuloh nuh selos ke ahkolah wowo lalos nuh ke lwen mihsenge uh, pa na kuht ac sang pacl uh nuh selos, elos in fahk kuh pac puhsraclos ke mwe kahsruh ma oasr pac ke pacl se inge. Kuht, kwewa nuh suwos nuh kwewa, tari nga aolal Brendan Aaron, kahslah in muhta. Ma se met, kuloh nuh sin God ke moul lasr, luhngse akihlen mwet kol nuh kwewa, pastor ma, president lasr uh, wi mwet former mayor lasr ma oraclah sramsram na wo in sang ahkfahsrye lwen uh. Ac kowos nuh kwewa mwet mahtuh ma kuh in kuh in tuhkuh wi kuht. Puhsren kahsruh, puhsren kuloh muhkwena, kuht kena fahk kuloh ma luhlahp nuh sin otah nuh kwewa. Kuht akihlen lah kowos arlac srackngal ke otah lowos an, oruh kowos mongfihsrwacsr, lohng puhsren nguhsr lasr uh, orwaclah ma kunowos na ohiyac kuh. Mwet ma soenna paun an tuhpan, tahl yaklah usot ma na an, ac finne srihklac na muhnahs, kuht tuhkweni akihlen kac, ma se luo ma oasr an, ac fin kowos srackna enenuh, kuht ahkkahlwemye nuh sin mwet ma kahsrwe kuht inge. Thank you. Nga kena fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa ma kahsrwe kuht orwaclah tepuh soko inge. Kuloh nuh sin otah nuh kwewa ke nuhnak wowo lowos. Finsrak muh mihsenge, kahsruh tolu inge tuh resign. Salele. Finne wo, tuh resign, sang se ke sun ma in oruh. Min kahsruh luo sahyac inge suhkahpahs, puhtana sahflah. Aaron, Brendan, arulacna kuloh nuh suwos ke mongfihsrwacsr lowos in kuh in wi akacsruhi orwaclah ma inge nuh kwewa. Yohk liki nuh kwewa, kuht kuloh nuh sin God lah kuht sun finsrak lasr in kuh in ahkfahsryelah kena lasr ke mongo ma kuht ke ahkinsewowoyelos kac. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Se nga muhta na suk ah, tulac kwewa fin acn Kosrae, ngwetngwetlah na meoa Pacific. Pa inge acn se nga muhta na suk ah, tulac fin acn fin kol ngwetlah liye, liye acn Kosrae nohfohn. Pa inge acn se nga muhta na lohng ah, tulac muhtuhn te ngwetlah liye, sunset kahto layacn wacluh uh. Pa inge acn se nga muhta na suk ah, tulac fin acn lom ah liye acn we, white water pa se in facluh. Pa inge acn se nga muhta na suk ah, tulac fin acn foro ngwetlah liye, liye ke faht ah etakack uh. Folfol pa inge acn Kosrae, acn Kosrae sie acn wolacna nga liye nga fahk ke sun na pwacye, sun acn inge nga fahk na som free ma inge nuh suwos kwewa. Hey, hey, sun na pwacye, hey, ikacna nuh ke inge kawuck fahsr muhtwacta nga etuh tari lah meac sikyak, ahkkweyacn muhtwacta se inge ma na in base, come on, yeah, malima, malima, hey, got some grooves, hey, hey, got some bounce, hey, hey, kihsruh, kihsruh, we got long, we got liye, hey, come on, come on, and more, kihsruh, gun, palayac, wood, acn Kosrae sie acn wolacna nga liye nga fahk sun na pwacye, hey, hey, sun na pwacye, hey, ikacna nuh ke, hey, hey, sun na pwacye, hey, ikacna nuh ke. Pa inge acn se nga muhta na suk ah, tulac fin acn fin kol ngwetlah liye, liye acn Kosrae nohfohn. Pa inge acn se nga muhta na lohng ah, tulac muhtuhn te ngwetlah liye, sunset kahto layacn wacluh uh. Pa inge acn se nga muhta na suk